Para villagers' reason for coming to the social media is that, so the ADC have published the Tipra gazetted in the news. So this memorandum saying that you all the settlement team also going to be receiving VC. But still then, till today delimitation is not done. That is why we the Bruha Para villagers are thinking that coming 2026 VC election, we are not going to cast vote if the VC is not created as a separately. So by empty stomach, how we will cast vote? So this is our main theme, that without getting VC or without separation of VC in the settlement camp of this Bruha Para settlement location, we are not going to cast vote. Thank you. नमस्ते। आज हम ब्रूहापारा ब्रू रिसेटलमेंट कैंप की ओर से हम सभी पब्लिक आके इस सोशल मीडिया के सामने आए हैं। हमारा आने का मेन मुद्दा ये है कि पिछले 29 मार्च 2025 को त्रिपुरा एडीसी की ओर से गजेटेड एक नोटिस हमें मिला था, जिसमें हमारा भी एक वीसी सेपरेशन के लिए नाम आया था। परंतु आज 2025 दिसंबर महीना के आने वाले एक दो दिन में आने वाले हैं, पर अभी तक हमें कोई त्रिपुरा सरकार की तरफ से अभी तक कोई सुनवाई नहीं मिला है, जिसके हमें आशा होना चाहिए कि हमें जो हमारा एरिया को एक वीसी सेपरेशन करने वाला है। और हमें ये भी सुनने को मिला है कि आने वाले 2026 के मार्च तक ADC plus VC election होने वाला है। तो ऐसे समय में अगर हमारा वीसी इलेक्शन जो एडीसी की ओर से जो हमें बताया गया था कि आपको वीसी अलग सेपरेट मिलेगा, पर अभी तक नहीं मिला। तो आने वाले समय में हम कैसे, किस तरह से इलेक्शन में हम वोट देंगे? हमारा पब्लिक का बहुत इसमें कंफ्यूज है। तो हम गवर्नमेंट ऑफ त्रिपुरा से रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारा जो वीसी सेपरेशन के लिए जो नोटिस निकला है, इस पर विचार करें। हमें जल्दी से जल्दी इस वीसी सेपरेशन को फुलफिल सक्सेस करें। Thank you. Mma-mpha no rincho, 2001 wo chung boro wo Bruhapara wo chung no resettlement khe ou. Khe chung chini population pho no bisi ma hing chung ka pho no ka ou, khe bisi ma khupo pho no chung khna ou, separate bisi ma hing ye. Khe buskang wo election tongnai 2026 wo hing ye khna ou. Abo taoh thuh ha chini ma panda wo separate bisi ma panda wo delimitation committee pho no chini sahka mungha sa ya, Tripura government pho no mungha sa ya. Je sathaima zaga chung sa ha, arphuh chung no mungha pho taoh wo khupo ri ya. Chini thing yo khubo bahcha ma blung pho no kroi, land pata pho no kroi, nouhthai pata pho no kroi. Chung ne maima che se buskang wo bo bukcha khe le vote rimai nai ya hing se chini mma-mpha joto chung ye chung ne uanaima tong ou. Chung no naisaonai, chung no naisaonai, chung no nangkhruhnaima spo le tong hing ye chung le abo no naisao ye chung chinta khe tong ou. Ang bo suh samchu chung ne buskang vote rima bo, mai hah khui le vote khuisi mai ya hing chung ne abo srang ri sa khnari kau se khakchang. Joto no, tini chung oro Bruhapara ni Bru Resettlement Camp, Dhalai District, Ambassa ni ongwi chung joto chini je public rao oro phaiwi chung kaisa press meet ma khaikha. Main mudda hingkhe tamo je chini Tripura ADC ni sing yo je chung khnamani, chung kaisa VC separate mainai. Omo hai chung khnakha, hingkhe chini oro tabuk chini yago letter pho no tong ou. Omo khe chung chini letter oro chung manmani. Hingkhe tabuk chini kaisa chung oro Government of Tripura no chini kaisa koimung ba chini question kaisa tong ou. Tini oro ADC government issues khaimo khe March 29, 2025 o. Tini yo khe December ni mas kaisa souhphai nai kha, November almost complete ong tong kha. Taibo no kuno government sing yo o ADC, VC separation ni kok no tui kuno action bo kwrwi, kuno nokbar bo kwrwi, kuno kok bo tabuk jora o khaijak ya. Hingkhe tamoni bagwi omo kok tini jora o choli ya ong tongma, omo kam tini choli ya ong tong, omo no chung state government no chung question khai ou, immediate chini je o VC separation no success khai ni ong thong hingwi. Judio se omo separation khai ya sing khe, chini o location ni borok ba chini Bruhapara ni borok rao chung 2026 ni je election, ADC ba VC election no chung chini vote chung riman glak hing ye chini public rao joto sai tong, omo kisa chung state government no ma siri misi kok se, mon bagwi yo state government immediate bono success khai tong hing ye chung asa khai o, khakchang kha.